shiili na n-kana ni o ti kpaai ʒiɛri ŋɔ zaŋ bahi. O kpaai li bahi, wula ka yɛn niŋ? O na bi kpaai bahi. O na bi kpaai bahi. Ʒiɛri ŋɔ maa, ŋɔ maa, ʒe biɛɣu biɛɣu maa. Ka ʒe biɛɣu bala maa. Ka daa ʒe biɛɣu ŋɔ zuɣu ka a piri ŋ-ŋmɛ ba bia. N tɛha ka alaafee bɔ o. Tɛha zuŋɔ zani a tariga. Ʒe biɛɣu ŋɔ zuɣu ka a gbaai ma bia ŋmɛra. Amaa yi kɔŋ ŋɔ niriba maa bɛ ni shiniya yi ni kpe yi ni yɛri paai chinchina. Ʒiɛri ŋɔ maa di gari bia. Ka bɔ m-bala? Wula? Wula? Bɔla paaga ka a kpuɣi duɣu n-zaya ka ʒiɛri kpaai bahi. A ba maa a mi a bia ŋɔ yɛltɔɣa. A bia ŋɔ maa o ni kuli be ya ŋɔ o kuli tumdi tuun shɛŋa n-gindi ya ŋɔ maa. A mi o yɛltɔɣa hali. A mi ka bia ŋɔ maa nyɛla bia yoli. Man ka a nya man ka a nya ti zaa bela ya ŋɔ. Wula? Ti zaa bela ya ŋɔ. Bo? Shɔ? Man ka a ŋme? Ɛɛ n ŋmea. Ma? Ɛɛ n ŋmea, mani n ŋmea. Yɛlima o yɛlima ni ŋun ka o a ŋme shɛli. Wula? Bɛ ti boli ya ŋɔ pam. A ŋme so ka a ku ŋme. A nya. Ʒiri. Ʒiri. A ni pili ʒiri. Binshɛɣu ka a ku tooi. Man ti zaa bela ya ŋɔ. Binshɛɣu ka o ku tooi niŋ. A yɛn zom ni a ʒiɛm n-ku ku wula ka a. Naɣ na yɛn nyɛ ʒiɛri. Wula ka yɛn niŋ zaŋ ŋmɛriba maa? Yi piɛli na? Dee, a nyɛ kandi shɛli ni kana ŋɔ maa yaa? Mali di tumi ni n ʒini ka boya bee paya? Tɔ, kamɔ naa suuna ŋɔ n-ka n yi n-dola ma yɛn chaŋ di doli na ti. Tɔ, man nya a maa gba n yɛma zaa ŋmami. Alaafee mi, domin yaa a kana ti lihi ti zuŋɔ zahima ŋɔ maa ni taɣiri shɛm maa, di tu ka ti kpaŋsi bihi maa ka bɛ chani shikuru maa. Anashaaranim maa bini maa. Man ti a lahibali, yin dee niŋdi fa waɣili yɛtɔɣ shɛli yi ti kana, domin naa maa yuli Afa Naa sani dapali bɛ daa bi zaŋ gbaŋ na ka o kɔŋ karimbu, to di ti vi daa yaɣiya. M biɛli din paai yɛli zuɣu, man di ko n-yɛbi chɛli ka chaŋ m-piri sala maa mɔɣu maa puuni. Kai, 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 wai, din bie, di pa taali yaa, ma bi mali dabisi shɛŋa bɛ ni bi chana. To bɛ bi chani dabisi shɛŋa maa ŋuna, bɛ tooi chaŋ. A bi nya na poro bila? Man kul m bi niŋdi fa waɣila. Man kul chɛmi ka o deei. Kpaŋsima, kpaŋsima, kpaŋsima. Alaikum salam. Ŋun baya? Mani. Ni wula? Alaafee. Ka a ti lɔri na lala? Yiŋɔ be viɛlli Ti sa mahi. Naa. Ti gbihiya. Ewa ti sa pɔbiya. Yiŋ maa zaa. Alaafee beni. Paɣaba ni bihi. Naa. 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 Yi piɛla ni kana ŋɔ maa yaa pa dabiɛm ka n zɔri ka ʒini puha ŋɔ maa. Ni wula? A dɔɣi kpɛm ŋɔ jilima zuɣu. Ni wula? A dɔɣi kpɛm ŋɔ jilima zuɣu ka n zaŋ ti o ka ʒini tiŋ puha ŋɔ maa ka di pili la nyini zuɣu m mini a ti naan ʒini sali saa gbaŋ zuɣu yaa n tari duu ŋɔ tarili. A ti zuɣu maa yɛli ka o baŋ ni ti ni pun nyɛ bihi yaa pa ŋun soli lan saɣisi na nyini ŋɔ bɛ ti yɛri di nyini ŋɔ. Tamali naa sɔŋ maa suhu tiŋ Boli a chɛ ka a paɣ mini m paɣ nyɛrigi biɛla, ka a paɣ nyɛ noli hali ti yɛli ni m paɣ maa nini ni nya, to m bɔri ni n tɔg o ka di kpi o, m bɔri ni n tɔg o ka di kpi o o tibili ni. Man deei paɣ maa yaa, o zuɣu yi ti yaai, o puni yi kpiligi, ka paɣ maa yi kpimi ni sooi dee yi be lala paɣ napɔŋ zuɣu. A waya bebo. Tamali naa alaafee. Ee doro. Pa lala ka a yɛn yɛli maa yɔ. Chaŋ ku tɔɣi lala. Tamali naa ŋɔya. Tamali naa. Tamali naa. Ɛɛ ɛɛ yi piɛli naa yiɣisi zani. Yiɣisi zani yiɣisi zani. Oi zɔri. Pa ka din pa yin bi tiri maŋ jilima bi zɔri dabiɛm zuɣu. Ihi na ku maana maa n bɔri naa zaya mali zani ku lihim o. O tiri o ninni. Di pa karim baani ka a siri ku kana ti nya kam ka m mini o ʒiya. Ka a bi so dabiɛm ka tiriti ka ti to ninni. Luna, n yɛn tɔɣ a ka a baŋ yaa. Di yɛri fa tiriti ma. Man bɛ yɛn tira. Tabi na, gbaai ma maŋ a wumya bɛ o. Man ni gbaai maŋ shɛli yaa, gomnanti n-zaŋ o luɣi na nti zaŋ kpe ti Dagbamb yɛltɔɣa ni. Gomnanti yi bi zaŋ o luɣi na nti kpe ti Dagbamb yɛltɔɣa ni, ni bɛ kana ŋɔ maa, n di yɛn chɛmi ka ti zaŋ vɔvɔɣu ka n lu o, ka lu a A ŋmari ʒiri pam nyɛma, Ka ʒiri ka ŋmara. Nyɛma, n ka di tooni, A di nyɛma, tooni. O ka nyu kamina ka ni ti to bɔri saŋ. nyɛma, wumma, fom ka wum yɛltɔɣa maa. A nya ti paɣa maa, eh? Ti paɣa maa kuli mira, kuli mira yɛltɔɣa shɛli a ni zaŋ na ti yɛri o ŋɔ maa, ka a pa ti lan yɛli lala n-wato a wuhi ni a yɛn pa o la sɔɣu maa bebo, eh? Naawuni zuɣu a yi chɛ ka n ti zuɣu Di pa ni biɛri zuɣu na chɛ o kpɛa ni. Pumpɔŋ ŋɔ bi A ti nya ka paɣaba kpɛ ka bi yɛli ni de alizin ni kpɛ paɣa ni maa. Pa ti ni yiŋ paɣa alizin kpɛ ti yiŋ paɣa ni wa yan yi talahi. Ai. Ni nyɛ shɛm maa a doli paɣa shɛm. Ya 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 ŋɔ ya ai ma ŋɔ tab ka ya ma ya ya paɣa shɛŋa yiŋa biɛɣu ni dini chɛ ka ti ni niŋgbuna maha. Dini chɛ ka dunia bɛ ŋɔ maa. Tɔba lunna ya tɔɣa kiri kpɛa. Ya tɔɣa kiri kpɛa di paya ni ya ŋɔ maa n tɔla a gba maŋmaŋa. Shɛ zuɣu n deei fiɛba la gɛ n dɔɣi sɔɣi ti gba. Kuchero de garigo. Ndɔŋ chɛ nɔri ko siɣila gɔhim. N ŋɔ maa ka bi niŋ yaa n kpi ka bi yɛn ni so yaa kuo domin din ʒiya ŋɔ ka a yi kpɛ o ni pumpɔŋ a ni ʒiya shɛm ŋɔ ka yi babigi zuɣu o tooni. Labira ni kuo. Ihin di zuɣu kuchero ka o zaŋ o yɛla chɛŋ. Yɛla ni dula a bi chɛ paɣa maa ka vavaya maa n baŋ. A yimo yan ka tuntuma ami ka jaru jaru ne ka na bu ya yori shi babli ngona bo ka ma bo bo ka yimo yan ka tuntuma ai jaru jaru ba ku yo yan ka tuntuma ka be non la ai wa ndai mama nya bindi mama nya bindi woi woi mama o nya bindi o ku nya bindi chai ah jaru che ka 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 mama nya bindi Nje, mama okunye binti je, binti binkuye kuye. Zama pa ma nanyu. Ayinya, ma nwinya. Binti ngoma. Ko ko ta kana wala mbiya ya Amerika shi ba mana. An sho pungo o bukata nye din. Oi. I koko ba di. A a nye bon ko. Oi. Ba mo pendo. Oi, babia, ni babia. Oh, mbaya yo ya yisia. Oi. Mzee ikuchela ka tukule tima bulu darka tsinanya. Mzee, mzee mbama yo ya yisi. Naporo. Naporo. Aha. Akuje tchela ka ndi. De sa che. Awe awe ni yi. Mzee. Mbama yo ya ku yisi. Chela. Nyama, nyama, nyama. Nti anya ko kana kuma na tuma mbaya. Na ti ti chama na ko. No. Uya, uya. Ma ha ma ma Mbaya ya yi. Asuma me bu ko ka be yor shama. Asuma mi da ba yo ni biso. Chama ka fa ti ti yu ka fa ya ndu se. Mba, ka fa ma wula. Ni wula. Ajinye ba ma yo. Ya ma ta fa an kana kuma a ka. Chama chama. Mbaya ya yi siki ya nyi nyi. Ka bukata ya ga omi kana ti je gon je ko ni. Jimmy. Ma hali man pa pa par shele pa man de za kama na zu kama de bien batum san. Wai. Karo ne bo. Kam bien batum san. Ai, de te yelala. Batum kare ba ko. Don gbaro za su kam bien ba percent. Ai kai ni ni ya e to ama Aka ba san ma zu ka ye shema. Ma yere ku bien batum san gel mo su de shema de bien mala. Ana ko wun te pa yu ku chafar ma ka ta ko. Na zo wun tanga. O ti ya ka ni ko ka. An ka se ma ko ma ne ka bien ma. Zo te bi nyɛ tamati kun ma Man bin ku baran batum san ma An ko na basara an ko ti. Man de za su kam bien ba percent. Nje ko nyu ku mo ma ni. Ayin para ya kala je ko. Na ni puni. Na ni puni. Hausa ya kan bakan ba. Oya. Na mo ba ye. Ko nyu ku ma ma. Onure. Ko kwanta na. Ta ti ha on ti ti sa. To, dumuna. Ma ba ta ka yin pu. To. Ko nyu ku ma. E pa e pon jantama. To. Labra, labra. Yi chɛni ka mi ninkura yɛla ŋɔ maa di viɛli pam yi chɛni ka mi yini yɛla ka dolisiri na kaariti awa di bi viɛli hali. Ŋun ku nyɛla yiŋa. To ku dolisa yin puhi yi ka le nyɛ sana. To sana bɛ ayi ŋun mi ku gbaya maa wa biɛni sana nyɛ ka alahachi bɔri ŋɔ maa mi o yo o yuli maa gba. Nindo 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 niŋ daba don ba ti yi sambam to to dun ŋuna n tibila nya okay ne ku wani ta ta saba oh sana auzo kai kana maka yi kan garsina da fuwa na wunzo so an ku bi yin ma terin yara Tera, mbe ma ka un lori mbon. Ai, lori ma punu yenga mbon. La. Ni pa beta ma di sama ma lori pa pia. Na onzo. Akonko. Nko. Ti akonko tuurele. Ai, mande na amle kule tamale. Ai, problem. La. Eh. Tenen ka bunde e building water ma. Hey, you can fetch but you cannot fetch all. When you building water teku. Si ngar ka ngama da unzo na u hankal biani pam na unzo hankal biani pam ka kuce ka yungu na chimisha ban ya ku ni ma ka be biani ku je ku mama ma pa muna da pun biya kan to kulta ma karzana kama ana borma mo ma wona ka problem na to ku ne recipe ne she poli to le recipe ne biye ba ne na unzo ka ya recipe ne tama wura no tama nyasim de tama pam mande za za ta zama chawni be ai nde sam ngar amma mi ka hankal biali pa na be ai sana oi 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 mamaria mamaria maraba tiama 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 tata lori zama yɛlɛ tiɛma tiɛma sɛn ka te tiɛma lori maa gami yan samani tiɛma na puni zama yɛlɛ tiɛma nyɛ tɛ ma puni nyɛ tɛ ma puni zama yɛlɛ tiɛma sɛn ka te tiɛma. Dan lere mala n ta ma kashiya ma an pilpilo silma ka ka ti mu amaŋ shɛra ka suma la fari ŋɔ maa di gbunni eh na chimbi sungo shiri ku kana ti doli bia ŋɔ ka chaŋ ka ba dari ka di guma ka kuna to n kom nyu oh ami na chimbi suŋ ni nyɛ shɛli ami na chimbi suŋ ni nyɛ shɛli a tabi zaa kɔri ya ŋɔ ami bin kɔri shɛli ka pa dari maa kan kam na ti dihi bihi maa ami bi niŋdi shɛm dira nyɛ din ku nyɛla yuŋ paɣa kan doya ka a do zuɣu ka a yɛn kuma mi la ka pa doo maa ŋun zuɣu ka a ku do zuɣu lala maa ala mali ka le ku do a zuɣu la mi la kan da ka ti yɛla barika sama na mi la kan da ka ti yɛla an daa yɛli ba n daa yɛli ba na kam na ti ku pa zuɣu man daa bi yɛli ba ni yɛn kom n daa bi yɛli ba ni yɛn kom man daa bia maa na ti zee ko n zee zuɣu man kom ni ko zee ŋɔ dom di nangla ana ku dina nyene abai gbe mo na wona ai duro ko na ngo yan nangla amle pa ma zo yun la pa ni no za yan ka bu ya me ma na kala an kala ni be pa na na ko ngare uma ba Yine Alashi Alashi eh yon Ma so ka dundo. Eh. Sumo ka biyan shi de bima. Mo so kan dumba. Dale. To do biyan juba. Yo pamo ma ne biyan juba ya. Ko bola mun de mun tumo shimne. Torjo kan danga na tiyare ya. Na baka te jibona. Kawla ka te ba. Ne ye dinya na shana. Bande to ko na kyongon mo. Yin nan ya. Chirzan saya yo. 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 To yi tere. Chirzan saya yo ne shi ba chirzan. Balbo. Yi ba ya. Eh do zo yin chama ni mare. Shi nan yalla kamza ha. Kurshi. Shi ne. Aba saya yo na janga saya yo saya yo saya yo saya yo tabla so ni chan haka ti lebge ta tele shiona ai ta su zuwa ai saya yo saya yo ada ni ada da da mani ka ba zan ati eh kan ni to nyam ni mo za ba zo ya tele shi ne yayin kete do an kima kan zan de nona yela kate pokoma so nu yi biyo shimi pokon nu yi biyo shimi kuto nu yi biyo de o kan so ma puna ni ko tamra din zan wani Garan gun fi ta ku so kam ya eh dahe kan se shi an karno dinya na wannan yanda bon ba ga dubi shi ne da da manuma nun biya ne dale san fira ni ya habuwa da dana kana la Bien joué na la taba kyan na pa Bien joué te ya Ko gulbo wutin da shi welcome da eh do so ka da la kan so san fira to bo da ba shi ya me ka kyan bo da dana shi Mama. To duniya. 16 16. Chirza. Sayayo. Chirza. Sayayo. Chirza. Sayayo. Chirza. Sayayo. Chirza. Sayayo. Chirza. Kana yɛrɛ ba ma ka ma tɛnɛ shamna da bi fi za aba wa kan ba ko kana ya kam na ji di fo ka to ka ma ya to na min na da ba sa ka mo la sir ma la nya ga ngam du ni ku se sa ngam du na ji nyon wo di ai amma mun ya dinda ku be yon che shukuru biya biya kan ti chanta mai mo an ba ko mo kan chanta mai mo din bon zungu zungu ndo bo mo o de sa kan boa to ndin jia tuzudu aturo ma chanta ma ko be non do non sham na uzo mun ku na da mun su man dai no ku wara mu aka ku ai na uzo ka kan nan dinan kan ne na uzo please ya na akara ta ma na uzo sanatu wula kan yela ya wula kan yela nyana na cimbila n bi bɔri firi a wum ya bo ka n so ka chaŋ nyɔmsa a tamalaati nim kana naa ti bɔri ma bia ŋɔ n ba liri bia chaŋ silimiin tiŋ ŋun kan kuli nɔ kuna n ti bɔ bia ŋɔ a nyɔ maa saɣa dirili n bala chaɣari zana tariga a so a n kuli ʒiya shɛm ŋɔ maa maa ku pirindi so n dɔɣi bia ŋɔ ni wula ka a bɔri ma ka n so ka chaŋ a tamali maa kuna ni wula wula ka a yɛn niŋdi vuhi ya ŋɔ nyama yamba yamba yɛlami yɛlima a bia ŋɔ maa nira an daa chaŋ gondi niriba ya an daa gondi niriba paɣaba ya ŋɔ ka bi yɛla ka a ti niŋ bia ŋɔ a ti dɔɣi bia so ŋɔ maa yɛlima ni o paai o nini ka chɛma n bi bɔri vuri a bia biɛhi ŋɔ zuɣu n ku dɔɣi ma bia so bia piɛlli so ŋun ʒɛya ŋɔ n baa liri bia so bi chaŋ silimiin tiŋa ŋun ka guli ni o kana ti bɔ bia ŋɔ ka a bia ni chaŋ daagi o toori kɔnim yi tamali kuna n ti ʒɛ tahiri ma bia nini paai yɛ nini ka chɛma. Maali gbiti gbiti man ka yɛ shɛm maa yuumi ninni a pɔri pam na yɛma a yi tan ka kuli ni nyam maŋ a ku tooi nyam mari yan waya kpaŋ maa man ka a yuma n kulikuli sama chaŋ ka ti chaŋ kpaŋ maa man ka a yuma n kulikuli sama ala a paɣa daa daa wali yɛn niŋ bia ŋɔ suuna Mariam man ka yɛla ka zɔra mi man ka yɛla n zɔra mi yan ala yi da ŋun maŋa shɛm ko nyula gɔra la ilaha illallah Taara sani tariga na a ku yɛn yi niŋ ti ka paɣa gbiti gbiti ŋɔ ti kana ti yɛma yi chama tɔɣi chaŋ ka ti chaŋ kɔi mali gbiti gbiti min gba ti nyɛ noli n kana ti yɛma yɛtɔɣa yoli n yiŋa la ilaha illallah kɔi. Na polo bila Naawuni zuɣu nyini chɛ ka o ŋmɛma maa. O ŋmɛma maa di pala o tuma mi gba. O ŋmɛma mi. Hei n yɛn yɛla mi. Yuli maa zuɣu ni. Yuli maa zuɣu ni gba o. A yi kpɛ tiŋ ni a bɔri mi a ba nyɛma mani kuli dɔɣa. Ka bɛ tiŋgbani maa ti kana na ti bo paɣa yiŋɔ ka ku kooni a mali a saawara. Paɣa ŋɔ ma mi o fitina yɛla, mi o fitina ka saha mi o fitina yɛla. Ti yiŋɔ zaa bɛ mi maali gbiti gbiti fitina ni nyɛ shɛli. Ka n ti ku ka ti yuli yiŋɔ zaa nyin bi nyɛla n bo paɣa so. Maaliya bipuɣimbila ka a ti chani ti bɔra. Oi! To ma Naawuni zuɣu a nyɛ a nyɛ ŋun ka ti n yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a mi ka mali halli pam kaman jɛmli n-ti a ti kul nya o pai ka o lu kpe o kpi ka bɛ ti yɛli ni n ku nira. Man yɛm ba ka maliya hal a yi dana a yi dan maŋmaŋ nira ka o kana ti yɛli ma yɛtɔɣ yoli. M ba ka ti lan taɣi ma yuli booni ma shɛm ŋɔ. So yi zin chaŋ ti boona shɛm maa, nyin do bɛ a nini muhi ka ʒe m-buli a nini. A nyɛ shije a chihi ŋɔ Naawuni ni chaɣimi nyɛli. Ni chaɣimi nyɛ a chihi ŋɔ. A bi ŋmani ma, di bi ŋmani mani ŋɔ n-dɔa. Ni chaɣimi nyɛ a chihi ŋɔ nyini. A pala nira ka ti chaɣ shije ŋɔ ka ti turi mani. Hal ti yɛn gba ni ka ŋub o kulikuli samli. Kulikuli nyam sheje a yiŋ zaa ni nyɛla faranima. A yiŋ zaa liɣiri lan beni. Loori ŋɔ ti tatabo be a yiŋ. Sheje yoli bin kpi ŋɔ. Amaa nya, a chihi ŋɔ ni chaɣimi nyɛli, a bi ŋmani ma ban bia na. Niriba biha, n yɛli ma, n yɛli ma shɛli kam zaa ti na maa. M be saɣili zuɣu, m be saɣili biɛɣu ni. Amma maa ninni. Ka ŋun dee mali jɛto paɣ gbitigbiti maa, a mini o bia maa daa bi ʒiya kpe, ka o kana ti tuma zaa ka o yɛn kuma mi la, ka nyin ti bi nya so bandaŋ maa ni bee bɛ ka a ti nya ni a zaŋ o n-chaŋ ni tamali ka o ti be a suɣa ni tumdi tuma. Aa babu, n ku saɣili nyɛla n ku saɣili. A ni daŋ yuli bee a bɔri n chɛli ti ma, ma ni tooi baŋ ni yɛn niŋ shɛm n-nyɛ bi suŋ ti a ti yɔŋɔ. Ka o doli a kuli tamali maa nti tum tuma maa tira viɛnyɛliŋga. To ma yi piɛli a dee wo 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 eh wo ŋahiŋ maa. Wo ku doli a kuli tamali zuŋɔ, wo ku doli a kuli tamali biɛɣu. N ku ku ʒin ʒiŋa. O bia maa m-bala, yi piɛli o bia maa. Ah ah, mo bia maa n-deei ba. O bia maa ka n yɛn yin ʒi. Ah, babu babu, n ku saɣi. Ma mini o ma maa hali maa ni be ti paai paɣiri shɛli maa, hali yi piɛli na m maŋ gba zaa, lala hali maa be o ni. Lala hali maa be yi piɛli na m maŋ ni. Di bia maa maŋ maa, hali maa ku lan be o gba zaa ni. To zuɣu a zuɣu ku tambali maa, Naawuni zuɣu a nini yɛn nya ka so yɛn yɛla. Mani yɛri maa nyini kum bɔri ka yɛri maa. Naa paɣaba mi la Maria Naawuni zuɣu bi zuɣusiri noli yɛŋ. Bi zuɣusiri o noli. To a mi yi Dagbaya yɛn yɛla mi bi piri o so ni so yɛn nyɛ o. O da a yɛn shɛm maa ku chaɣiri ku zaŋ kpiŋ o. A bɔrila bia Naawuni zuɣu ku yɛn nyɛla bi suŋ. Bi so ŋun ku yɛn doli chaŋ Tamale nti tumdi tuma tira ka di kuli yuri bom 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 ka aligi maa kpahi a. Amaa ka mali gbiti gbiti oi! M ba ka ŋun ka yɛn nyɛ n-ti ŋɔ. Jima, la ilaha man nyɛ bia so taa. Eh? Lunna dabba bɛn ka booni naporo wa bidibga. Naporo bidibga. Naporo ŋuya eh? Wo tumdila tuma hali ka naɣ kɔra. A yi zaŋ o naɣ sitɔɣu maa ni, eh? Naawuni zuɣu zaŋ chaŋ kaman chira ayi tatariga n-nyɛ maŋmaŋ ni kana ti yɛli. Di zuɣu lunna bia maa, eh? Kaman bɔri ni n zaŋ ti a. Hii! Ban je ni ku yɛli mo di lum maa. Hii! To pumpɔŋɔ din ka a pa yɛli, amaa kpɛŋɔ maa ŋuna ku yihili yihila a zuɣu bɔri ni. N kuli bi bɔri li, din ŋuni nyɛla m bi bɔri li. M bi bɔri li. Lunna dabba maa ŋuna, wai! Napɔri bila dodo n-zaŋ o ŋun tuma, ŋun tuma mini binshɛɣu m-bi saɣi. Ŋun ka napɔri gba, di niŋ ba kiini bɛ kɔri zuɣu. To amaa tuma kam napɔri bi ŋun tooi tum li. Di zuɣu chɛma m-bee naai tɔbu waa. Hee! Wai! Mali ʒiya ŋun mi o nyaŋ ŋɔ zaa m-bi bɔri ni nyari ba. Ŋun daa tuma tum yaɣama ŋun daa tuma tuli shɛli maa naawuni na ʒiya dina biɛla ni oi maali gbana daayila di ka zaŋ foma a gura zuɣu zaa bara barila kpɛɣu ŋɔ duɣu n daa yɛn kuwa ka ti nyu tima ŋmɛm ka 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 ʒiya n bɔri na naa to bankara chama naa zuɣu to tiɛli gba chɛli wɛn daa nyɛli ka bi kuli bari bara gbana maa zuɣu ka ti mili yiŋɔ ka yi zaŋ ti bi zɔri fi ka bu a naa miliya ka ti kanna ti turila mani shege yoli Mbe jima na ni saɣa ka o niŋ maa miriya ni o yɛn zaŋla mini n biɛ aminu n chaŋ tamali ni n ti zaŋ o ʒili stɔɔ Nyimani kulla n zo ŋun daa ku kana kpɛ Ee ka m ma daa ku ka a ti buri ma ŋmaligiri o sani ŋun di yɛli yɛltɔɣa shɛŋa yɛltɔɣa suŋ zaa ka o di yɛma yi bi ma hali ŋɔ dundɔŋ ŋɔ n mini o ti kuli muɣimi ʒiya ŋɔ n baaba nyama o ni ku niŋ maa miriya n chaŋ tamali a gba mi ai ni ti kana yili ŋɔ ya ŋɔ yaa bɛ n taɣala nina n baaba ai Aminu a ti zo paɣa sana ni yɛli ni de wula ka a lee nyɛli Di mi nim bala maa yina zɔri a sumba di ku niŋ ka o bɔri doo maa yaa ka doo maa gba buro di ka yɛltɔɣa shɛli ti zaŋdimi ti o bee ka lala di ŋɔ nyɛ o ʒi zuɣu suŋ na din tabili ti ka chɛ maa yi zɔri a Limpo a ti zo paɣa sana ni o de n do maa ni o niŋ a muli wan zaŋ o mini de a bɛ a mini ka i chaŋ tamali Woi! Ma yi ku baata ma n ko n jina shɛm n ko n mali ma n ku di shɛm. Di niŋ n di saɣa n di saɣa wula. Sa kuka kuka kan ku bɔra. Kuka ko ka yin ku bɔra. Nyin ku bi bɔri binshɛɣu saɣam hab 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 ka. Shɛm. I chɛ ka n ʒi n baa maa ta ti ku paagi ka n ku nyin di saɣam ti di n baa maa ka o ku di ka ku ŋmɛ n ŋɔ o ti paai nyaɣa ka ti ko o. Ala mi ŋun o kɔri de baa nahi liɣiri. N ba maa n ko nyuŋɔ ka o ti paai nyaɣa. Di ku kan talindi daa. Di talindi daa ma ma daa tali ya daa ka bi da bindirigu na kpaligu ya da ya ma ma daa ka ma daa tali ka bi dali na maa. Yɛltɔɣa n kuli bɔŋɔ. Di ka nyɛ n bahi. Ka ka n ba maa gba zaa ma yi nyin tuya ya san ko jira. A bi ye o. A biɛri n N tɔɣa galisiya. ŋɔ nyin kpaŋ maa maŋ ka a bolo tuma yaa ka n mini o ʒini. A di ye o Kulli ma kam na yiŋɔ gba zaa ha yiŋɔ zaa na mi ku nya ka so duhi loori kpɛna yiŋɔ Ayi. sheela ŋuna Laura. Aminu Aminu nyɛ tiba nyin kpaŋ maa maŋ ka a bolo tuma ka ti ʒini. Wai, luna gafara. Luna biɛni. Ŋun bala. A kpɛla. Wa. Wai, do biɛli. Yamba. A maraba, a maraba. Gwe, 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 gwe. O, nyini a ku bi a suma saba. A nyɛla bi o. Ye sama saluna. Ihi, tɔri mi kun niŋ ŋɔ maa. Bɔlɔn kpɛm. Mari tu ni di Ye, di ye daŋ ti yirigu. pirigi. Tɔ, di nyɛ shɛm ba. Wai, Eh, wai, ka ka Wai, eh. nyɛ kuɣu ʒini bi o. Dalibiya. Yimna, yimna zaŋ kuɣu ŋɔ ti deei. Samba. Samba. Eh. Wai. N zo yamba n de. Mi I maraba. Wai, wai. Kuɣusi Amina. maa zaa bahi. Zaka. O ce je wa. Ʒini eh. A n damdi la. A ŋun damdi. Ŋun bɔ daba la. Luna ye ŋun bɔ daba la. Ihi. Na, mamiya. Na, tuma suma. Na, yi kira bi o. To, dina ma. Eh, dina ma. Na, ti jali sima. Na, luna, Na, karbi wula. Eh. Wa n zo yamba. Insha Allah. Na n zuɣu, eh, yɛli yɛli maa bi yaɣi. Lala, lala. Eh. Luna. Ni kpɛɣa ma sima sima na, eh, alaafee kan kpɛɣa maa. To. Eh, Dagbaŋ kpamba n-ŋahiri bɛ ŋaha yaa. Ni a yi nya bin suŋ ka so bi nya, di ŋɔ a bi nya shɛli. A bi nya, a bi nya. Wai. To. A bi nya. Bin suŋ n-yɛn luna ka n kuli ka yaa di tu ni di lula lunna yi ŋɔ ni. Da paliya. Bingam. Ka chɛ chɛ lunna mi kam mina ŋuna. Ai. Ti bi shɛri nɔgali ya ka dee n-gbubi dee Ka gbubi suwa. Ka gbubi suwa. Man bini nyɛla a bini ka a bini nyɛ n bini. Lala n-nyɛ li. N dapɔŋɔ. A ni yooi viɛnyɛliŋga gba a na m-bɔŋɔ. Ŋun lee bala? Nindobili m-bɔŋɔ. A ni yooi viɛnyɛliŋga a na m-bɔŋɔ. Nindobili ba? Nindobili bɔŋɔ. A ni to chaŋ yɛla. A mi a bia ku bɔrila naɣibu. Ka o be da yi tamali maa yaa n-yaari ʒichima ka taɣili yuli jima. Lala. To zuɣu a zaŋ nindobili chaŋ tamali ŋun ti bɔri n-dee dee dee. A ni bo o kɔŋ. A ni bo kɔŋ. Shɛba kuli bolila dee jima ŋɔ. Jima. To. Wa. Nindobila. Ka Naawuni niŋ katariya. Ka jima o kuri napɔŋ n-kpɛma na asibaasi ŋɔ nti yɛli ma yɛltɔɣa shɛli. To. Gom daa pun kamina ti n yɛli ma ka na m ba ŋɔ yɛri shɛm maa ka o lahi labina zuɣu nti to n-teei ma li zaa. No o shitɔɣu maa ni m be shɛm maa. O bɔrila shitɔɣu. Shitɔ jabili. To. Ka o mali tamli maa. Ka di kuli bɔri suŋ. Bi so ŋun ni tooi ʒi o shitɔɣu maa ni ka di chani viɛnyɛliŋga. Ka ka o kana ti yɛli ma ka n yɛli ya, di nyɛla lala ŋuni ya. Ba, ba. Ma de di ma ni bɛ shɛm maa, di mi tooi ti niŋ ka Naawuni ti taali maa ka di yaɣa kɔŋko gbubbu. A nyɛ di nyɛ shɛm bɛ o. To ka o kana ti yɛli ma, to kuli maa maa maŋa. Luna bɛ ka o mali o dapala ka bɔri o napuro la. Napuro bɛ kpaŋdi o maŋ pam ka lahi nyɛ bi suŋ. Amaa yɔɔ ŋɔ n de n bɔri o tiri shɛba maa baŋ ŋuna. Bi yoya n-nyɛ ba. Ti na kuli kanna ba ka so kpuɣi chɛchɛ m-bari ka bi yooi li na ka o tahi o zuɣu kpe ŋɔ maa to a na nyɛ bɛ o. Ti yi ŋɔ bihi Kpabi maa sabi yaa. ka o anabi ya maa. Ti yi ŋɔ bi ti pa wumli. To, Bi ti pa wumli. Bi yɛri wumda. Luna, To. ti bɛn ni yɛtɔɣ kpaŋ. Wan kana ti yɛli ma shɛm maa ka n yɛri ŋuna. Di tu ka ti kana ti yɛra, yɛn ti paɣira. Ka gba yuli di mi a gba zaa, a gba nyɛla ninkurigu. Yɛ ka a zaa da hankali ni di puuni yaa. N shiri nya de na puro bili shiri n doli n dapila maa n chaŋ ni tamali a nyɛ o biɛhigu maa di ti ku dee di ku n lɛbigi ki gba zaa paɣa. To din kuli tabi na m-bala maa. Wa, zo yamba. Ma de din nyɛ shɛm. Tuuli ti pun yɛli a bini nyɛla n bini. Ka gba bini nyɛ n dini. To. Di zuɣu, din dee nyɛ napuro ki bɔra. To. Din pa taali, hali nyin maŋmaŋ gba naan tooi kuli gbaagi o zaŋ o tooi gba, ka naan yi yɛli ma. Domin ti be yi ŋɔ mini ayi ka gadama shɛli. M beni. To yɛlimaŋli napuro ma din tahi kaman saha shɛli kam yi pun yɛri o maa. Nyin bia ŋuna di tu ni a yiɣisina beni ka kpaŋdi a maŋa. A kpaŋdi a maŋa, man yɛri ni yɛri ŋɔ yaa ka n zuɣu din ka a kpaŋ a maŋa hali ka sambani nim zaa ti nyɛri a kpaŋ a maŋa ŋɔ. Napuro bi ka ku yi de puli ka na ʒi dari maa. Wo pumpuna ti deema dari maa. Ni kuli n kɔri yili ŋɔ ni ne kaba kaba ŋɔ. Napuro bi ŋun dee kuli nyɛma. To. Ma dali maa ni wura kana ka n bo koya na kaba kaba maa ka o chaŋ ti N zooi to ka he, a nyɛ bi o. Ka ni heri ŋɔ ti kana. Mari tu ni n guna ti je. Ai, N ti ai. yɛra. Napuro ya. Chaŋ bɔi jima nya. Jima. A kani ŋɔ maa, a kuli bɔri ni ni dee n bali na kuli niŋla yɛda ka a zaŋ o chaŋ ti kuli ʒiya ŋɔ bee a'a a ni yɛn kuli mi ti n mali shili na n kana ti zaŋ o chaŋ. N kuli mali shili labina ti zaŋ o chaŋ. Ai. To. Hali a di ku bɔri ni a zaŋ o chaŋ zuŋɔ ŋɔ ni. Ai, di ti ka yɛltɔɣa shɛli. N mali shili labina. To di pa taali. A, ma yɛli n na mali pa kpɛm. A ku ka ti yɛli kama yɛli yim so kama yɛli kama. Wai, aw ya. A baba, wai, ni do viɛlli bala. Wai, asa. Wai, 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 wai. Yi kpɛrila n kuli bala ka di ka di. To zo n bɛ luna. Di tibila niŋ yɛltɔɣa A bɛ wɔra. di ma vi shɛŋa maa. Na na Ai, wai. kana. Na, mi, ami, Dama ami. n ŋmɛ nyɔɣu pam. N da pala puuni. Insha Allah, Ka ti ʒe insha ka ti Allah. ʒe. To. Ai, ma, Nan di ai, so. abiya. Nan di so. Abiya, Mari ŋun. To, to. To zo, sa shɛli kam zaa mi dee ti kuli dee. N bo. He. Hali ti ka yin ka be puuni. Ai, a ku kana, Wa dun na. To. N de. Yɛri ku nyɛ shɛm maa a mi ni ɲina a ɲɔgɔn ku Woi ne t'o lahabali ne t'o lahabali ni ya kpɛ wa zuɣu suŋ lahabali to ti pa ku zaŋ ma zaŋ ti to ni chaŋ to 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 zo yamba Naawuni gafara ayi wa ti ku kara kan kani ayi wo wo oyi wo o kuli nyɛ o ma to to fo yɛ yiŋ nima na wo budali budali biya yimna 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 wo alafiye aw bɛ yan n zo yamba ni kana maa ti yɛn diri wahala puhiri jiŋ shɛŋa n suhuri aduwa shɛli n gaandi go shɛŋa maa zuɣu ti daa aduwa maa paliya pupiɛlim lahabali ka o ʒina ŋɔ mini o dapali maa n kpɛna maa nindobila ni o shitɔɣu maa yaa a ku kpɛ n zani o shitɔɣu maa ni a nini yɛbi tariga o bia nindobili maa bala ka o nyɛ liɣiri maa yaa a lan chaŋ Tamale gba ti booi nindobila an booi je ka lo ka an boo jima oi o taɣala yuli aw yaa di zuɣu yaa n zuɣu ni o bɔrila bi suŋ ŋun yɛn chaŋ ti yuuni shitɔɣu maa sɔŋdo n zo yamba maa mi kan yi kpɛrila n bala ka bom wa to ŋun lihi yiŋ o zaa maa na poro ka o nya ka o nini tiɣi ti mali o bali Naawuni za ti nyaaŋa ti wumsi gbaai na poro pam man yɛlo yaa ya zinchiri kani o dapa ŋɔ ya ni o kuli ti mali shinayi labina ka bi chaŋ mɛ ha zuŋɔ gba ti jiŋli shiri bi bahi yoli alhamdulillah ti jiŋli bi bahiri yoli tabarakallah tabarakallah di zuɣu n kana ti zuɣu chaŋ maa yaɣaya ka bo ne ko yɛn ka hindi bi che ko bi ʒi ai mama yɛlla la ŋɔ ya ni o yɛn kulimi ti mali shili lamina mɛ to ni yɛlo maya di ti nyɛla o kamina kinkani gba ka bi ku kpuɣi o chaŋ o chaŋ mɛ a yi zaya yamba a dapali bɔŋɔ ka nyimbilan gba zaŋ o tuo ha ka lan zala ti lan yɛra o yɛda aw o ti daa doo paliya a wumya ami o yi chaŋ o ku nyɛrina ka ti lihi baŋ kpalim zakap zakap man yɛla ma sɛlli maa yaɣaya a shɛ jiŋli shiri bi bahiri yoli a poyi Aminu ni yɛra maa a bɛ jima bɛ ni o zaŋ a chaŋ ti Tamale o yɛya n susa paligi pam kamani din niŋ ka a paai Tamale maa ni ma bɛ yɛ yɛri ni jima maa mali laɣari maa ma yi mi laasabu ka bi niŋ a'a daɣa ni ku duri laa binyahari loori maa taɣari kana nyɛ Naawuni zuɣu pumpum kam baŋ ni nachimbili maa laɣari bɛ o sani ku min bɛ o sani to ma ni yɛn yɛla a shɛm a bi nyɛ biɛɣu kam maa ni ku gabirila chinchina sola an kuli paai ni maa ni ti ku nyɛ laɣari nyin ku kpaŋ maa maŋa ka a ku dari chinchin suma ŋɔ yiɣisi maa maa ku bɛla bi mali bi boroboro shɛŋa ka di dundun ŋɔ zaɣ kara kara maa ka a dana ni ko shɛŋa bi niŋ ko shɛŋa niŋ rɔba nim ni maa di nyaɣasi pam n tima na n ma ba n sa sɔhila yaa zaɣ maa ni sa ku dee n yi n zo gaŋ yɛn kani maa na n sa nyɛla dee n ba yɛn ba o mini o bia jima a ba bo ka bi kpɛri n ba kpɛm nyaanga ai n bo bi yɛn chɛbisila a ba kpɛm ni bi yɛn ʒiami chɛbi laa kama ka zaɣ sa ku bɔri n so doo maa mi ka ba kpɛm bɔri yɛltɔɣa pam hali ba yi ti ku bi mali bi shinkaafi shɛŋa yaa ka di ku piɛli furutututututu to laa shinkaafi maa ŋuna ka Dagbaŋ mini duu la bi malila ban duu Aminu wai wai ma antiri na ka wula ka a yaa ti bahiri lahabali man yi yaa ti lahabali shɛli kama gari gari shimi ai ya ʒibu kani ni wula n ba yɛmba o mini o dapa so ŋun be Tamale maa bi booni ni dee ni jima bee jima jima bi sa tara ti yiŋna aba n pun bi yɛla ni ŋun zaŋ chaŋ Tamale la ti yɛma la ai ŋun zaŋ chaŋ Tamale n ti zaŋ ma niŋ o shitɔɣu puuni ti yɛma a tima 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 nyini fo baa n zaŋ a chaŋ Tamale maa labi yɛla a yɛli yɛltɔɣa shɛli maa n ba yɛmba o mini o bia jima ka bi jima a ni yɛli Tamale maa yɛltɔɣa shɛli maa labi yɛlli ka ŋɔ ai ni bɛ zaŋ ma chaŋ Tamale ni ka n ti be o shitɔɣu puuni n yɛn bela shitɔɣu maa ni kɔhira ni di ti niŋ yuma anu o yuugi ma maa shitɔɣu ti ma kpɛm kuli kpɛma ma kpɛm kuli to ka din di ʒiya n bia ka bɛ yɛn ʒi chaŋ Tamale. Ka n yi dan kpɛm ŋɔ fali ti o bia, pumpɔŋɔ o bia ŋɔ ka bɛ yɛn ʒi chaŋ Tamale. Din ku tahi ma na kpɛŋ ŋɔ. Bɛ ka yɛtɔɣ shɛli, ka pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ? Ai, man di ku bɔrimi ni n di bia maa nyɛvili. Din yɛn tu o kuli bi nya Tamale maa gba bala n-tooi ti wum di nyom. Sayayo! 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 Eh, din beni a, di ku yɛn diri o nyɛvili. Di ku bɔri shɛli zaa zaa m-bala. Yɛlima sayayo! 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 Ni taai binshɛɣu ka a kpaŋ a maŋa ka a chaɣiri paagi o bindirigu ni ka o di. A wumya? Yɛlima sayayo! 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 Semanu. Salam koka. Sayayo. Sayayo. Kokpoma. Kpaŋa maa ka a baɣasili n ku tɔɣisili bilifu n niŋ bindirigu ni din dee lu o puli ni. A yɛn tɔɣisili niŋ saha shɛli maa ka a sayayo. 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 Ni biɛni ŋɔ ku be ŋɔ ka ti di. Ai. Ku chɛliba ti ko n dola gbunni. N ku chaɣ bi piriba yimba yimba. Yimba yimba. Sayayo. Ku sayayo. Man fi ya yɛlli ŋɔ ni bi zaŋ na ti paaga di ku mali. Di ka yɛltɔɣa shɛli. Ni paagi. N tɔɣisi ni. Sayayo. Sayayo. Ka ti so chili n bɔŋɔ. Ma ti so chili n bala. O mi ku tooi chili ti. To chɛma. Ma bila bia ŋuni ŋmani fɔŋ. Di garibu. Nyɛma paɣa ŋun dee ni bi baŋ dundɔŋ ni duɣuli o pa doo yili di wumdi o mi. A yunda a bia ŋɔ maa dabba n bala bi ku tooi tum dundɔŋ ni tuma bo ban pun yɛn kpuɣila paɣaba na ka bi ti tumda bin wahi naa niŋ bi ŋɔ a ku niŋ wula ka a bɛ shɛm maa n ti yɛn dɔɣi bi ŋɔ bia yɛn kuli doo yili maa yɛn dola a mi chaŋ ai di tum n lee zaŋ paɣa paɣa n bala o zoori maa bi ku kana ni bi vori o pumpum ko n kuli ti ʒi duɣu bi ku yɛn ni o ma bi wuhi o duɣu nankpan chuɣuli Wai. Oi. Na poro bla. Na poro amaraba. Ibjel kana sasu ko jini. Jini ma. Ala fe kan tumbola ma. An yen chaŋ Tamale maa. Oh. Ko niŋ kuli chaɣ an chaŋ Tamale maa ka a kuli teeri n yɛla biɛɣu kam. To to. Di zuɣu ku niŋ ala bindiri nyaɣasili ŋɔ. Ka niŋ Tamale ni mali binshɛɣu ka di waɣa waɣa ŋɔ pa bindira zuɣu la. Zaɣ waɣinli ŋun ku nyɛ di ŋmanila nyɛrifu ni yi niŋ ti la. Ka n zaŋli pa shinkaafa zuɣu yaa a di. Kpɛba a tuzo bihi maa ban pun dimi. Chaɣ n ti zaŋ a din ti a ni. To a garima yaa n di ka ti. To n ko yɛn di ka na gba yɛn dimi. I kun bi dimi. Nya asana kam ni o je tuma tumbu. Ai asana asana ma bu nyaanyo. Ka bu nyaanyo ko din kam ma yuro ma abu bang tuma ka to ko. A penser la ko wan anye yo. Tola he ma mi dia wan ku cher cher ma. Ya wulo bi ya ma ten ya. Nya te a bien ni te ka yer shama. Ka bien. De saya ku chiro. Ku chiro ba trin bolo den je ka yer ma. Eh. Am nyene nyala bin shama. Oi. Ayo ana min ti mo jong. Shinka ko ne ne. Ma da dugu na ajitin yele ko an an ni na afun bitilati. Afun dilati ne. Ba wata gwa ma afun dilati che ka gwa za di. Ma. Oi. Mo yema o yema ni icha. Wo kusa ma cha. Ma nu targa. O yula shito jabali ntim gbaza hamma mandani. Di zuɣu ma yi ku chaŋ chinchina ŋɔ ŋuna. Chinchina ŋɔ ka so yɛn yɛ n ku yɛn darimi tira na. Goli kam yɛn tira la chinchina. Mi ti tam ka bi tooi taai shɛli bee a yi ti bɔri binshaɣu kam bi tooi tira li to nyin yɛlim ma. Di zuɣu ku dimiya. To ma to. Ka to. Man ku baŋla ma, ma ku jɛman yɛlli zaaha. Limo limo on on ma ka di be ka ti shinkaafa maa. N daa yɛlli wula a pun bi dimi. Nyɛma zunzu bihi n bala. Ka zunzu bihi di gba bɛ. Man ku baŋla ma o jɛman yɛlli. Di nyaɣim ma yaɣa. O di ti tima ŋɔ laati maa diri karinli. Di nyaɣim ma yaɣa. Suno ba yi kuna yin yuli mi. Ba yi kuna ma yin yuli mi din niŋ maa zaa. Nyam shinkaafa ni gondi ku niŋ kpamdi ku kaman dini maa ka o daa niŋ dini maa niŋ nyin dini maa a gba ku niŋ ka di kpaaba o ho a gba mali lɔŋ n yaa nyɛ kaman di lee bɔra ka a mɔŋ ma mi shinkaafa ka n zaŋ tum o a lɔŋ ŋɔ ku galimi ma ni ku yɛ zuɣu a gbɛ ŋɔ Mza. Manya spamga mani ti ti. Mana kunya kwa ngata. Ai. Ko yo mba mini la ka kummala. Ai. Na zan kurga titalman. Oi. Ma. Oi. Lala. Nyeko. O ma. Ta ta sa shinkafa ma ta sa ka shinkafa ma ma ne ko nyere ka ni men ya. N ko nu pa bo. La ka man zan wuli ma. Kendi ta sa Chama man. To. Ajinna. Oi to. Dungunya. Nisa kurga ba ta. To to ma. Akon ku jili na ba. Nko o basu wa ka mo ba. De yi piɛlna. Na. Tia alaafee kan tin bola ma. N daa ta lahabali ka dama de n zo yamba. O da pala. Rariya nu ka ti zaŋ di n chaŋ Tamale. To. To dimi n sa ku lan ʒila kpe ka o ti paana. To mini sallamna ma o sa niŋ ma aliheri. O sa niŋ a nima. Inshallah. Ka n yɛliya ye a mini a tuzo ku tooi beni ka aliheri ti paaga ka ku chuɣu gba tabisi. Labra. To din nyɛ ni bola ma. De n kuli yihirimi na yaa. Bee dama din be shɛm maa a nyɛ ŋɔ maa miliyon pishi bala. Njɛli. Ne tooi di. Bihi maa shikuriti maa a nyɛ a ku zaŋ yuli ka di kpaŋsi. Niŋdili biɛla biɛla. To maa mi bɛ shikuru maa di bi tu ni ti diɛmdili. Ai a nda sala maa pisi maa bi kula chaŋ. To di nyɛ shɛm bala. Ni chaɣ bi kpaŋ shikuru. Man daa pun yɛla chaɣ bi kpaŋsili. Naawuni gafara. De ŋɔ maa mi miliyon dibaayi bala yaa zaŋ niŋ paɣa maa nuu ni. A nyɛ o ku lɛbigira. N zaŋ pahi lɔri ŋɔ. Ya ŋɔ din yɛn tila paɣa maa o ku lɛbigira. Inshallah. O saha o lɛbigira a nyɛ dundɔŋ ku chɛli viɛnyɛla. To din biɛni n bala. Naawuni deei suhigu. Naawuni niŋ a barika. Inshallah. Naawuni niŋ a faani. Wai n zoba wa kpaŋ o maŋ yaai. Naawuni chaɣ ti bi daali faari. Naawuni chaɣ bi tɛŋ kana ka bi yɛn zaŋ shɛli ka di tim hi. Ami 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 ami. Ama o ni ti ti shɛli ŋɔ. Naawuni chaɣ o ti kana o ti zo a mini. To inshallah ŋun ʒi o gba chaŋ. Naawuni gafara. To lan bala. De din la pahiya. Naam ya. O sa yɛlima dabisi shɛli o yɛn kana ti kpuɣi o. To. To n mi ni zaham maa di chaŋmi ti lu n gɔrim la dabisili ni. Maa daa yɛli gɔrim maa. N bo n faanga. Di zuɣu mi n sali suɣu n sa yɛl o ye hali o yi ti ku kana ka n kani ŋun nyɛma. Ye ŋun nyɛma binshɛɣu kama zaaha de o kuli nyɛ di naam maa. An kuli yɛli ŋɔ o kpuɣi napɔŋ kana. To. N gba ni zani zaŋ o ti o ka o zaŋ o chaŋ. To di gbaam maa. An kuli yɛli ŋɔ di kuli a niŋdi Inshallah. Wai. Naawuni niŋ a barika ni. Ami, ami. Naawuni deei suhigu. N zo yɛm bi da Naawuni chaŋ ti ti bi daalifa ni. Ami, ami, ami. Na porobil chandi maa bi libigi tiŋbɔŋɔ zaasa dama nyini biɛli daami dee daami o tamal chandi maa yɛla n ti pahi nyini ban nyɛ o dee o ma nim n biɛli mi daa tima lahabali ni di ti niŋ ka juma kana ni o zaŋ o kuli kɔŋ o yiko man zami zaŋ o ti o ka o zaŋ o to di chandi ka o mali o chani ŋɔ maa to Naawuni gaafara n tiɛha bin ku chani ŋɔ ŋuna maa mi tama ŋun biɛhigu biɛri ko ka chɛ ti ti pa ŋɔ to ŋun ni ku chani ŋɔ ŋuna Naawuni yi kɔni o na o nyɛla ŋun ni tooi di ka dee ka lihi ti polo na. Di saamba o chani dibaayi o ku boli n gba. Naawuni Ba zaŋ ha chi. Mani fura ka ka juju. Na chimbi maa yaa Naawuni yi che ka o yi kana kuma din nyɛ shɛm ni maŋ tali che ka a tiri o piɛla wai kana ko ni maŋ tali yaa ti saɣi ti ni di tooi bibayi gba ti gbaai la. Maria nyɛ ni gbubi yɛltɔɣa shɛŋa maa yaa di kani paɣa tali n bala chɛma tire din ŋuna yi kpɛ duu kaman de man ni labi dundɔŋ na ha. Njabu bayi, njabu bayi ti kunyi ma. Cɛ din niŋ ya. Njabu bayi, njabu bayi. Garin ya ka ti kuli. To na ni ti biɛɣu. Amin.